Placenta, bamama murabizi? Murabizi placenta? Aha, okay, muca mubyumva rero. Aha rero uyu mumama, uyu muvyeyi yaje yavuze ati: "Uyu muntu ngomba kandi ndamusubirize ubuzima, ndamuhe wa buzima wiwe." Mbega bigenda gute mu magara yacu? Tugomba tubereke. Murabona aho bapasurira i produit yacu, barerekanye indication ngaha, upasurira hanyene, vyose biri automatique, nta na nguvu nyinshi ukoresha. Bati muje wambaye akarosenta atari ka kandi nyene wigeze kwerekana. Oya, ni ka kandi nyene. Aha tugomba tubereke rero aba bantu babiri. Uyu yumvise amakuru ya rosenta ngo yanjye ndigumira ku bya bindi nibereye ko nta ngorane. Pas de problème, bandanye. Uyu wundi nawe yakurikiranye, yumvise amakuru ya rosenta ati: "Ye, iyo shugo ritwa rose placenta nimbe ndarifata." Nguyu yatangiye kurifata, yafashe. Murabona ko uyu muntu yafashe, yatangiye gufata rosenta, murabibona yatangiye kuyifata. Aha akarosenta kariko karamujamo, ariko rero mugenda muriko murabiraba neza, muraza kubona yuko nujuje rwose acaguma aseseka. Muraza kubona yuko uyu muntu yafashe aka produit, ni wa wundi turatubabarira ati nawe neza. Uraza kubona yuko ni akantu k'akayiko gahemu mwazanye, burya ntako mwazanye mbo mbago kakonyene ikaramu, nta ngorane. Uyu muntu ngaha mwabonye aha ariko arafata rosenta, ariko arayifata, ariko arayifata. Ariko uyu muntu rero nubya wundi yabanira noti ati: "Je ndifatira kamwe," ngo nakize, ngo je numva byagenze neza. Ehe, sawa, urabona yuko iriko iramugerageza. Murabe, mwabonye, murabona kundisha niko yarisa. Okay, bose babiri twashyize cyo kimwe, byasa cyo kimwe, sivyo? Raba aha, raba nangaha. Reka niyongere, reka ngure ka kabiri. Yashizemo ka kabiri, tugiye kurabaho ka kabiri, sivyo? Yashizemo ka kabiri. Nimuze muza kuvuga ati ngo aha uriko urakoroga, aha nuriko urakoroga. Reka nangaha ndakoroge, turaberaho. Ego, ngo hajya biko birahinduka kubera wakoroga. Nkoresheje akaramu nyene. Tukoroge hose, sivyo? Ara turafise ba connaisseurs ngati wowe kumuona pale alikuwa anakoroga ile moya tu, ikakoroge hose. Bana, kandi ndahateba gose. Muriko murabibona, ngoroze hose, ngoroga ngaha, ngaca ngenda ngakoroga na ngaha, siko bimeze? Abantu bose babiri bari basizigaye. Uyu ariko arafata rosenta, uyu nawe yavuze ati: "Gende mu connaisseur, ndazi byinshi cyane," ngo jezo kwibandanyiriza. Yego, reka amaseni naguheremo. Igihe aza kuguheramo yose agahera, uzagusigara muri kiriya gipopi. Okay, raba rero, wa muntu yaje yongereje kandi kamwe. Mbega uko byari bimeze niko bikimeze? Byagabanutse kandi turacyabandanya, sibyo? Abantu babiri, raba rero, wa wundi n'ubu kuva ariko arafata, aguma afata kandi wafata buri munsi kabiri gatatu. Ibi yafata n'ubu biracyari kwa kundi nyene, aho baguma biyongera. Ntubona ko aguma asa nabi? Uravye uyu ugaca uraba n'uyu, uyu aguma asa nabi, sibyo? Turabandanije. Yavuze ati ngo yareka niyongere nifatire, kandi aguma asukamo. Ka gatatu yasusemo. Turagiye ka gatatu. Uyu ninde? Ni Obedi. Obedi, ni wewe, wewe urakunda gufata. Mugume muraba uko ufata produit nyinshi ukurikiza kijya kiringo, niko zigenda zinetwaya complètement. Cyo gituma aha twebwe ntitufise izina ry'ingwara, twebwe turaba ama cellules gusa. Ntutubaze amazina y'ingwara kuko vyose bigizwe n'ama cellules, niyo système de défense immunitaire. Okay, raba ino, monsieur. Aha bagati yo bugero ko mfata niko numva nguma ngira ngo meze nshasha, ngiye kuba uko nora numva siko meze, guma kandi turamwongeye. Acaza acafata uyu rero, acafata 12, yazifatiye rimwe. Ati: "Jewe ngomba nazifata amezi 3." Yatwaye 20 cange 12. Nguyu aha, ewe gayemo, we yatwaye 12, ubu yatwaye 12, ubu yatwaye 12. Mwabonye yatwaye 12? Raba ngaha, yabaye pe. Mwomenya ko yigeze kugwara? Murabire ngaha, turiko turabara tirosenta, nimukopera. Ari abantu bavuga ngo jewe ngo naranyoye ibintu byinshi. Wanyoye byinshi, none n'umubirizi niwawe unyoye? None uza kutwagiriza mubirizi, twebwe turawudandaza. Ngo jewe nanyoye byinshi, nanyoye iki, nanyoye iki niki. Ngo oya, ivyo byose ni vyitwa rosenta. Mbega bitwa rosenta arayafise? Kuko bijya afata katatu ku munsi abigura amafaranga, murabizi. Ariko kubera n'umu connaisseur, aguma afata, kandi uko afata niko aguma yirabura, niko aguma yirabura. Mwamubonye? Ego. Uyu yamaze guhera burundu pe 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 pe. Yafashe procès. Iyi démonstration ntitwari bwayigire, ni kubera ntitwari bwagire umunsi wa exposition. Tujye tuvuga ati no tubagire démonstration, kuko n'aka gasashe karazimvye.